An chéad rud a dtéirling faoi bheith ag scríobh Dhéagóirí ná bhfuil gach scéal éagsúil, gach scríbhneoir éagsúil. Ní bhíonn an cur chuige céanna gomsa sa bhíonn ag scríbhneoirí eile, agus ní bhíonn an cur chuige céanna a gomsa le héan dá leabhar. Brahan sé ar an scéal, uaireanta ar an ísgrúpa bhfuil am a scríobh dóibh Dhéagóirí níos sinne nó Dhéagóirí óga, nó fiú na réamhdhéagóirí mar a thugtar uaireanta ar léthirí idir a 10 agus a 12. Tá sa goin go léir an seanócail ní lia duine ná tuairim, bhfuil sa chás seo ní hamháin nach lia duine ná tuairim, ach más féidirlumm an seanócail a lit ní lia scríbhneoir ná cur chuige. An plean atá a gomsa an seo ná smaointe a rointlibh, chomáile sin mó oibre a bhíonn a gomsa cuidmha den am, ní gcónaí ach mar a deirm cuidmha den am. Agus leabharóid mé freisin faoi cuid duna clasanna a bhíonn a gom féin agus mé ag scríobh. Clasanna chomhraíonn lumsa agus tá súlagam go gabhróidh siad leatsa chomh. Anis sulla díon tú i mon pín in éair, má heastíonn muid scéal maith a scríobh Dhéagóirí, caithfidh tú taide a dhéanamh, caithfidh tú go leor léargas a dhéanamh. Léig na leabhar atá á léamh ag Dhéagóirí inniu, i méarla nó in Gaeilge. Ní hé go mbeadh tú i mbun gadaíochta maidir le smaointe nó an rud, ach bíocha is agat cad a heithníonn le Dhéagóirí, cad iad na tréimhse a gcuireann siad spéis ón tú. Tá Dhéagóirí an lé inneo i bhfad níos sofisticiúla ná mar a bhí mise agus mé am a dhéagóir. Ní an bhathair nói leabhar ar nós peg a thuairt dóibh. Ní caitheamh nós ar feig a táim, tá sé ar cheantas na leabhar is mó a heithníonn lum féin, ach ní hamhlóing go mbeadh mór an daoine óga á léamh inneo. Mar sin, téir isteach sa leabharlann, nó isteach i siopa leabhar, agus féach cad atá á léamh. Cuir ceist ar an leabharlanní nó ar an siopadóir, cad iad na leabhar is mó éileh ag daoine óga. Ceannig leabhar, nó feigón leabharlann iad, agus déan iad a léamh, féach ar na tréimhse, féach ar an stíl scríbhneoireachta, ó thaobh ábhar nó ó thaobh stíle de. Ní chonann na leabhar a bhíoch á léamh a gomsa agus mé am a dhéagóir, agus na leabhar atá á léamh ag Dhéagóirí sa lá in Johann. Sa lá atá in Johann, aíonn rudaí chomh tapig sin, ní chonann na leabhar a bhíoch á léamh ag má Pháistí féin agus iad sna déaga, agus na leabhar a heithníonn le Dhéagóirí inneo. Mar sin, mar a bhfuil tú sna déaga agus tám sé rálaat nach bhfuilim se, caithfidh tú é seo a dhéanamh. Má scríobham scéal a heithníonn lum féin, ní chonann sonna sa rá go dtéanóid sé le daoine óga, agus ní héan bheith a bheith ag gurrán nach bhfuil de leabhar á Chonnacht nó á léamh ag daoine óga, fuatsa atá sé leabhar a scríobh a heithníonn leo siúd. Anis nuair atá de chuid taide déanta agat, beidir go tú réig le tosnú. Sé sin, má tá smaoinemh agat. Beidir go raibh smaoinemh agat inné nó lá éigean, ach gúil sé meitheadh anois. Bholling do gach duine leabharnótaí a chomh, agus gach smaoinemh a bhreice síosan, rud beag bídeach ar nó sé sin. Ní a chéan duine é a léamh ach mé féin, ach tá sé anna háchtach go mbeadh na nótaí ar fad cuinethe agat. Tás go an chuí a déan tú in áde staire bhainanta, chun rud éigean a áil ón seomra codalta, agus bíonn tú iad i cheasamh ag bar an staire arrála tain, cad sa díal a bhí bhain? Cén fá gur tháinig mé a níos an staire? Well, beidir nach dárlaíonn sé sin duite, ach tárlaíonn sé domsa, agus tárlaíonn sé go háirithe maidir le smaointe le haig scéalta.
muram racham siad Laureate beisiad methe. Mar sin, scríbham gach ile smaoinemh sias, gach smaoinemh a hagan isteach me cheann, olc nó ma, bracham sias é I leabhar nótaí, posted, clúdach Litríocht, fíosa páipéir éigen, agus caham isteach sa bhosca seo iad. Mar a dúirt me hana, ní dóilm go bhfuilteach éon duine na rudaí seo a léamh, seachas mé féin. Ach, chuid na nótaí sa bhosca sin, ní dhéanam me tadaló go dó. Cuideacha, teach mé reis lá éigen, léime iad agus caiim is bhosca brúscaríad. Ach táim cínte, go bhfuil a laiad ábhar leabhar a bháin istigh sa bhosca sin. Mar sin cuinig do chuid smaointe agus lá éigen agus tú é cogant de fiann is gan éon smaoinemh agat le haiscéal. Féach siar, déan póirseáil trí do bhosca agus féach cad thiocig as na bon smaointe sin. Nói caiithín tú na bon smaointe a áil, cá bhain tú iad? Cá bhain tú ábhar, leabhar, ábhar, úrscéal? Well, ima chás féin an leabhar seo, tromlí. An rud a hála sa chás sin, ná gur tháinig an bon smaoinemh ó scéalaín beag bídach a tháinig mé sa nóachtáin, faoi chomhlacht cógasíochta a bhí driblóid mar gheall ar thástálacha drogaí Dhéagóirí óga. Bhíonn smaoinemh sa bhosca gom cúpla bliain. Sular tháinig an smaoinemh don scéal don flota chomh. Agus an leabhar seo, deadó. Scéal é seo faoi bhuachal Dhéagóirí óg atá ar a hethe ón maile. Tá fearna dicéad ar an tréin árasach faoin múchail seo atá leis féin ar an tréin lá scoile. Agus tagan fear Seánraí I gabhar ar an múchail seo. Fásan caidrih atrú agus an sin bíon casa annig deire an scéal. Ní deireadh mé mór an faoin leabhar ach seo mar a thosaigh an smaoinemh. Bhíos ar an tréin ó Rálí go bléiclí lámháin agus trasna bhaim, trasna an fosáiste bhaim, bhí fear agus buachal óg. Bhí siad caint, bhí siad ag mar cártaí, bhí siad ag óilté I gcithe ceapairí. An rud a rilam ná buachal agus I dhéadó béidir, agus ar nói ní eicim se go bhfuil éon scéal an sin. Well, níor a bhéan ábhar scéal é fós, ach seo mar a thosaíonn scéal domsa. Feicim se duine nó daoine. Duine nach bhfuil éon aithne go méir, agus tosaíonn ag cuma scéal agus saoil don duine sin. Bhí na hála I gás deadó. Ní raibh annach smaoinemh ach thosaigh mé ag tuairt cúlra agus saoil don bhar seo agus den leadóg. Donach aithne go morthú ní dóilm go n-aibreach sé in éair, ach thairn gíos chúm mo leabhar nótaí mar réon le roinnt post-its a bhí mo bhála gom, agus thosaigh mé ag breaca síos smaointe agsúla. An buachal seo, beidir go raibh sé scoil chomhathe agus go raibh a dhéadó ag cabhrú leis éalú aníos ar an tréin. Beidir go raibh an buachal I driblóid ar scoil nó I driblóid leis na Gardaí. Beidir go raibh sé ag éalú ón maile mar gheall ar aibanna sa bhaile. Beidir go raibh an Seánraí tar éis éalú ón bréasún. Na heansáis ruda, agus níor a bhada go raibh anna chuid post-its ar fud an bhórda gom, chomh le leabhar nótaí ionan is lán. Faoin am gur bhuinas bléiclí amach, bhí smaoinemh an soléir I mi cheanna gom, agus bhí an chéad dréocht den chéad capital gom, mar réon le plean garbh don chuid eile. Mar sin, an tuairim atá gomsa ná go mbíonn smaointe le ag scéalta hart oring an tam ar fad. An rud a bhulthaing ná do chuaille agus de haolaíocht a chomad oscailte. Mar sin aníis tá smaoinemh ann. Beidir go bhfuil plotta de haiséigen agat. Sa chás sin bhí charachtar agam I gás deadó nó
bert fríomh charachtar sa chás sin deadú agus an bóchal, agus focharachtar a bhí an a háchtach fear na dicéad. Agus uaireanta ag go buinte seo. Mar a hála I gás deadú, déanam capital a bháin a scríobh. Go minic áfach, sulla scríobham éon capital, agus I gás deadú nuair a bhí capital a bháin scríofa agam, tosí me gobar na charachtar. Inis táim chun níos mó ama a chahabhar Seánraí éon rud eile mar go mbraham go bhfuil sé fíor háchtach go mbíonn aithne anna bha a gutsa gach ile charachtar. Cachaigh gachéan charachtar a bheith go hiile is go thomláin inchreidte mar chuine. Conna sí dhéanam sé sin? Well, raníimse charachtar a bháin. Tosím ag smuoineh ar a héal, ní ha bháin ar a héal sa scéalsa, ach ar a héal taobh má den scéal. Mas Dhéagóirí an bhfuil sé nó sí ar scoil, an bhfuil sé nó sí ar a miúil, sportúil, go maith ceol, go maith an bell, bhfuil cóirde cá déan siad tréis na scoile, cad a bhíon ar siúlacha, an míon an duine seo I driblóid ar scoil riamh, má bhíon saolaíam achtránógó, cúpla rud a hála ar scoil. Inis ní gá go mbeadh éon chuid de seo sa scéal, a cabhraíonn sé lumsa an charachtar a orbert. Uaireanta déanam liste adíochtaí le chuirsíos dhéanamh ar nduaiseanna, ach má tá liste rudaí dearafacha nó rudaí dúiltacha curtha le chéile gom, téim siar an sin orthu go léir leis an bhocail ach. An rud atá gceist gom leis an ach seo, ná go mbíonn an dá thaobh ann I gcónaí, aber go bhfuil de charachtar go húntach sa pháirc felle. Smuoinnig ar lá éigean nóir imar sé nó sí go maith. Cad a hála. Beidir go dúireach sé seo plota duit le haig scéal. Sampla anna himplí a léiríonn an rud atá gceist gom nó go bhfuil aithne gom agus tá sé seo fíor, tá aithne gom sa ar scríbhneoir a bhfuil seomra mór leabhar aici agus reachtálann sí ceartlanna sa seomra seo. Éon uair a bhíonn ceartlann ar siúl, sulla déann sí a lí an oíche sin, caitheadh sí dul tríd na leabhar ar fad, gach leabhar ar na seilfanna, agus iad a chur a reis in ord a bítere, ar agla gur bhog duine éigean leabhar. Thíoltha gur duine fíor néata í seo, beidir go gceapá go bhfuil OCD irí, agus sa leabharlann, sa seomra leabhar sin, is fíor sin. Ach, dá bheicá an chiisten. Ní creidtá gur bíonn duine céanna bíonn an chiisten ina ciseach. Déadach an cot a bheith heigithe a bricfásta ar a mórd. An rud atá I gceiste gom, ná gur féidir OCD a bheith ar chuine I réimse bháin dá héal, agus an duine sin ar nós cumbalum I réimse eile. Mas féidir leatsa charachtar a orbert ar an gcuí sin, beidh duine omláin agad, duine beo baithach, seachas charachtar leabh a bharan díreach sa scéal, agus beidir nach féidir creidúint ann mar chuine omláin. Rud eile a dhéanam maidir le forbairt an charachtar ná go dtugam an charachtar lom I mo cheann, agus méad an hart, mar a bheith cara saoilteach. Má bhíonn cinenne le déanamh gom. Fíoríam díam féin, cad I dhéanach an charachtar an cara saoilteach seo sa chás seo. Agus mar a dúirt me hana, ní gá go mhuining úsáid as éon chuide seo sa scéal. Ach, bíonn aithne anna bheith gomsa ar an duine ag an deire. Is minic a hárlaíonn sé go mbíonn orm teachtar éis agus an charachtar a orbert a ríis le bhealach tríd an scéal. I gás an leabhar is déanaí do mo chuid I mo chrí istigh. Bhí an aithne a gomsa
charachtar áirithe. Ach níor thug méid go leor den ólas sin den léabhar. Bhí sí forbarthe mi ceanna gomsa, ach ní raibh sí forbarthe sa leabhar, agus bhí orm dul areis agus capital sa bhreis a chur isteach le go gcuireadh an léabhar aithne níos fearr irí. Ach mura meach aithne anna bhatha gomsa ar an garachtar. Seans go meach sé thar bheith deacair an méid sin a dhéanamh. Buntáiste eile a bhaineann leis an bhorbairt charachtar seo, ná mura mííon éon smaoinemh agat le haghaidh plota nó scéal, is féidir tosnú ar charachtar saolteach a orbairt, agus as an bhorbairt charachtar sin, uaireanta feicim go mbeadh dúshlán nó fadhb ar le ag an duine seo. An duine mar hampla tá go húntaach ag cuasaí spórt. Cén fá ar immer sé go donna? Ag lethe áirithe. Béidir go bhfásach plota as an gcinál teannis sin. Gur immer sé nó sí go donna mar jaall aibanna sa bhaile, mar jaall chuid le cara, mar jaall filíocht cábhis. Bhualing deit tríle bhaint as seo amhéig an ghfuil tú istigh I gafé nó I siopa, ránig strónséir, agus saolig scéal persantacht saoil don duine seo. Ach ar nói bí cuaramach, bí cínte nach gapan an duine ghfuil tú a déanamh stalcaireachta nó irí, nó bena Gardaí sa tóireacht. Dracham leis sin is go bhfuil charachtar agus smaoinemh maith agat. Conas mar sin, conas is féidir an plota a orbairt agus an scéal a scríobh. Go minic mar flota, bí an duine, fadhb nó dúshlán, agus réiteach an. Ní tharlaíonn an réiteach in éon líne díreach áfach. Go minic an rud a tharlaíonn ná go gapan an príomhcharachtar ghfuil sé nó sí ag dul I dró réitigh, ach ní oibríonn sé amach. Agus béidir go dárlaíonn sé seo cúpla agus go bhfoghlaimíonn an príomhcharachtar rud éigean nua gach ile uair. Ag an deire, bíonn na scileanna aige nó aici le teacht ar réiteach. Ach, béidir nach é seo an réiteach a bhí an duine seo sa chéadáid. Ní gá gur réiteach sunna a bheith ann. Is anna bheith bhaireann mo chuid charachtar féin go sunna sásta as sin amach. Anis mar a dúirt mé ní gá gur réiteach sunna a bheith ann, béidir gur réiteach gur ben réiteach ná go bhfoghlaimíonn an charachtar rud éigean. Béidir go bhfoghlaimíonn sé conas blacha le P5 nó dúshlán atá ann. Béidir go mbíonn sé nó sí an daoileáil le cuasaí seachas a bheith sunna sásta faoi rudaí. Uaireanta bíonn an plota choláidir sin mar ceann go dosím ag obair sulla ndéanam an charachtar a orbairt. Béidir go ndéanamh cúpla capital a scríobh nó plúirí beaga den scéal a scríobh an sáthas an siúd, ach ag pointe éigean, lua go leor, caithfidh tú a oibriúach, cá bhfuil an scéal ag dul. Cad é tús an scéal, cad é críoch an scéal. Rud a chabhraíonn go mór lomsa uaireanta ag pointe éigean. Béidir ag an tús, béidir leabhach tríd an géan dréacht, nó béidir fiú idir an chéad agus an dara dréacht. Rud a chabhraíonn lomsa ná an plota a leagan amach ó hús go deire, mar a bheith lína ama. Agus fiú sa chás go bhfuil flashbacks I gceist, cuireann sa lína ama iad, san óir ina bheiceigh an léabhar iad. Béidir go nathróidh an lína seo ag pointe éigean, béidir go nathróidh sé go minic, béidir go nathróidh sé de réir mar atá an charachtar ag fás agus ag fálam rudaí, agus má tá an charachtar ag athrú, béidir go bheicfá, go ndéanach sé omláin, rud omláin éagsúil, ón rud a híl tú féin ag an tús. Ach ag pointe éigean, déanam an plán seo, déanam an plota a leagan amach, agus an fág an dhéanam ná go bheice mé na bearnaí. Feice mé
na háiteanna go bhfuil nó nach bhfuil an scéal ag glúiseach de raig ó capital go capital. Beidir go bhfuil capitalí nach bhfuil cad iontu. Feim réigló nó déanamí de airú. Agus rud eile a muinimse úsáid as go minic le forbert clota ná rud thar a bheith siimplí a dála míos le linn cuasa Iar-Chonnacht a rinne mé i scoil Iar-Chonnacht London fadó. Bhí rang amháin bunathe go huile is go thomláin na mórcheisteanna a bhíonn le freagart in alt nó i scéal. Cé, céird, cén fá, cén áid, cén tam nó cain. Mar sin, cé a rinne cén rud. Cén fá? Cain tharla sé seo an bhfuil míad sa látán Johan tharla an scéal seo fadó. Bhfuil sé san ámatá le techt? Bhfuil sé titmamach i lár an lé nó i rith na híthe? Agus cén áid go ddíreach bhfuil an scéal lonathe. Caithfidh tú cinenne a dhéanamh céimhéad den ólas seo cheart a thuairt den léthóir ag an tús. Beidir go bhfuil tú ag géirí méid áirithe ólas a chmeid siar go dtí an deire. Agus maidir le cén áit, rud a dhéanam se go minic ná léarscáil anna himplí airington féin. Onas go bhfuil gom cá bhfuil gach rud agus onas gur féidir am an áit a hallú. Beidir gomach plan tí a gceist nó plan scola. Is scéal amháin am a chuid dá Dhéagóirí óga nó réamh Dhéagóirí fuadach. Bhí scoil ann, bhí cuidmhad an action siúl sa scoil, agus an rud a rinne mé ná plan na scola a legan amach. Agus an tácht a bhaineann leis sin dar lumsa ná má hiúil an dalta amachchas siomra range. Agus má chasan sé nó sí tro bháin le dul chuig ifig an phríomhide. Bhí cínta nach dagan sé amach á mé gan eile agus casas sa tro eile le dul chuig an áid chéanna. Is rud anna himplí é ach tá sé anna háchtach. Ag go buinte seo, déaltá an chéad dréocht a scríobh. Beidir go bhfuil cuid dá scríobh agad hena féin. Ní bhím se anna bhórtha faoin géad dréocht. An príomhrad sílam ná an scéal chur ar fápéir nó ar an riomhra. De gná déanam se cuidmhad an scéal chur ar fápéir ar dús agus an sin an dara dréocht a chur isteach sa riomhra. Ach go hondúil scríobhan rud ar bé idir 10 agus 20 dréocht sa le gcuireann an scéal chuig foilsithe agus bholthing de gach duine a bheith réig leis an rud céanna a dhéanamh. Beidir go bhfuil sa chomhach sin nach bhfuil gágad le 10 ach nábí sásta riamh leis an géad cheann. Bí réig le dul siar a ríis is a ríis eile. Féach ar an oscailt. Fíorigh diaad féin an dhéanach sé seo léthóir a bhela chun níos mó a léamh. Bhfuil sé dramatúil splódrach. Beidir go gabhrách chórá. Beidir go gabhrách sé get éigen a bhaint as daoine ag an tús. Tá oscailt a bháin a gomsa i mo bhosca smuointe. Níor scríobh mé éon rud le dul leis seo fós, níl a gom ach an chéad líne. Agus séir de tá ann ná. Ní raibh sé i gceiste gom é a bharú. Braham gomach fánn ar léthóir leanúint raig chun áil amach cad a tharla. Agus a scríobh ar buna gomsa. Bhím sé fear amach do anna chuid rudaí, agus bholthing dit bheithe fear amach don áit ina bhfuil insint leabh seachas action bríomhar. Taspáint seachas insint. Bei sé sin cluiste go mion minic ag éon duine a rinne éon chósa nó ceartlann scríbhneoireachta riamh. Ach cad i chilíonn sé go practicúil, well má deir tusa bhí muireann ag obair sa chardín. Bhí sé te, bhí an gríon ag tanmh.
sin insint. Nach meach sin níos bríomhara ará, leag muireann waithí an trúsad, agus glan sí an talas dá héadan. Inis, gan é arálinn, tá sa goin ghuiil muireann sa ghardín, tá sa goin ghuiil sí te, agus tlacamid leis, ghuiil sí te mar ghuiil sí gobar agus mar ghuiil an ghrian ag tanmh. Sin passpóint. Dhéagóirí Ní Ghlinn. Bí fear amachtar rud iad an chinál seo, agus nuair atá tusa omláin sásta le de scéal. Bhulthing dit, Dhéagóirí macánta a áil le né léamh. Dhéagóirí a déirí glad, cad a aibríonn, cad nach naibríonn. Nuair bhí mo Pháistí féin ina Dhéagóirí, bhíoh siad go húntaach ar fad chun na ligaí agus na bearnaí a aimsiú domsa I gás amháin is cuinlam go nuairt maclam nár ibrig deire scéal in achar. Agus bhín ceart aige, agus rinne me críochan scéal a athrú. Arí an bhaim anis Dhéagóirí a bheith agam chun mo chuid scéalta a hástáil orthú, bí me bra ar an bhfoilsitheoir Dhéagóirí a aimsiú chun é sin dhéanamh. Ach, tréimhse cóirle léthóra san níos grúpa ceart a áil. Seans má go méid gur tréocht eile a scríobh anis. No, agus tharla sé seo domsa uair nó go, béidir go gaiigh tú an méid atá déanta a go dtí seo a reis isteach sa bhosca smaointe, agus go dosóid tú ón tús a rís. Ach, má dhéanann tú dréocht eile, seans go méid tú réigean sin le de scéal a chur chuig fhoilsitheoir. Agus má tá sé má go leor don bhfoilsitheoir, bí réigean sin le né scríomhar nó a scríomh a rís ar a laiad uair a bháin eile, ná bí cirán faoi seo, bí buach, bíimse chósáasta nuair a eicimse lista moltaí ag teachtar eiscúm. Cuidig ghuiil is ag an bhfoilsitheoir, cad a aibríonn, cad a bheith sé nó sí inán a dhéal. Mar sin mar ocalscoir, éist leis an bhfoilsitheoir nó le pe agurthóir a bheith go gobar leat. Éist agus dlach le pe cóirle a chuireann siad san ort. Turas fada dú lánach é, an turas idir an smaoinemh a bhí agat san chéad lá agus an leabhar críochnathe ar an telf sa siopa leabhar. An difríocht dár lomsa idir leabhar réasúnta ma agus leabhar úntach ma, ná an méid ibre a chur an tusa isteach. An chuí an leacan tú le cóirle ó léthóirí, ón agurthóir, ón bhfoilsitheoir. Agus ar an gcuí sin, an snas atá curtha anis ar an smaoinemh garbh a bhí agutsa an i chéad lá.